Wanika omukono buri agamba tugende maaso. Wanika emikono ebiri buri agamba tugende maaso. Wuuba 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 buri ayagala President Museveni. Wuuba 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 buri muwagizi wa Tayebwa. Wuuba wuuba Selector! Bitch! Yes! Yes sir! Wanika omukono buli awagira President Museveni mu bbanga. Wanika emikono ebiri, wanika ebiri, wuuba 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 wuuba. Teeka wansi, teeka wansi. Buli ayagala Honorable Edidi ya Nyakahangura kandi yabembera tiimu eya Sky TV. Thank you so much. Kwija. Atusiibira tiri live na hati. Wambarira ari aho nayeriisa akarungu. Ba Cospat baba otakabareebire shi? Cospat namure yagumire. Kandi ogwo omwana wa BFM. Ayayaya BFM ru egyo eshaaha. Twakiire Emeritus Archbishop of Uganda. Wow wow tumwakiize engaro Emeritus z'amaani. Bishop Ntagali mumwakire n'obugaro bw'amaani munonga. Archbishop. Yes, Nibwo ekimanyire Emeritus Archbishop. nkatuura kushuma ngu n'omunyankore. Eh, Eh. n'omunyankore kandi. We want to recognize our friends from UK, America and Eh. related countries. Thank you so much for coming. Chairman Jafari wa wamureebire. Ari nkai. Reeba ngugwe. Yes. Honorable Minister Mateke. You are welcome. Honorable Kabasharira bwa Rushenyi omukazi embandi tukadebagiraho Eh, oti. ni mukye bitu nashanira. Ayayayayaya. Otamuzaniraho mwenu. Okay. Haza mazima Lwaki afite abakwenda Dr. Jose Chameleone muhanike emikono turebe. Abokugira ngu tumureete aha tumuri nkahi. Tekansi abokwenda Bawazuwena big size Bebe cool muteere omu ngaro bahurire. Abeho nabwo obundi nayenda bishara nakabaza kakuza nayenda ngu okashoma kwonka iwe okyenda kiraso titokinga sukuru fiizi ozipendinga kandi obwo otakumanya ngu obwire bwakyenda amuheru gwetaabu washemba China nashomesa mundekye ngarukeyo nanye nze kushoma obundi nyagaruka endana njagaruza Atahemu hati abacamure. Muli bulungi, muli basanyufu, tugende maaso. Wanika omukono buli agamba tugende maaso. Wanika emikono ebiri buli agamba tugende maaso. Wuba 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 buli agala President Museveni. Wuba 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 buli muwagizi wa Tayebwa. Wuba wuba Senator. Peace. Yes, sir. Wanika omukono buli awagira President Museveni mu bbanga. Wanika emikono ebiri, wanika ebiri, wuuba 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 wuuba. Teeka wansi, teeka wansi. Buli ayagala wanika wanika, wuuba wuuba, muwuubireko, muwuubireko atudde awo maama, tusiime nnyo, webale nnyo, webaliyo ddala. Of course, with all the guests that have just arrived, you're most welcome on this beautiful day. Naye essaawa eno lwakuba si yaba guest, ssaawa y'abantu. Si kyekyo? Sawa, wuuba wuuba wuuba. Mu ngalo z'amaanyi. Yes. Naye nga ki ekiriwo bebe? Jako, jako, jako. Pulo. Abagenyi baffe batandise omukulu. Yes. Omugenyi waffe omukulu. Wanika, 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 wanika. Wanika, wanika, wanika. Kaziija aho nabenda mumureebe aho agire ebi yaganira naitwe. Hati Honarebo Kahonda na Honarebo Juliet abeshongozi titwe bakubeeta egi ti field yanyu. Basebo na banyabo, omweshongozi ou nkuza kureeta n'omwe omu bakwatiriire Western Region omu kweshongora Orunyankore. N'omukazi ajwairwe, ashukirwe, aine empeta. Nibamweta Sister Charity! Manya obwire bw'okuraba aha bwahwayo bantu mwe mutambingisa aha mubwire so mwetorore kunu imwe ba media hari mukabona obusinge. Kandi nimbasaba nituheera ahakuba twakuza aha puroguraamu, Honarebo Kahonda atuteeke aha puroguraamu, obanze ogibarabiremu abantu baaba nibashutama na purezidenti waitu omukundwa yaaba na. Nabikora rikiri omuntu atakukunda Purezidenti Museveni shana waaba nooda kutureetera ekisira. Purezidenti Museveni ayambire abantu bahinga omwani reero ebintu ebicweka bya Kyamuhunga abantu bahinga amakya. Ekintu kyona kyatambura aha murembe gwa Museveni nakihiterera omu ngaro. Waaba nookunda Tayebwa Thomas Nyendo Johnson nibamweta Deputy Speaker Tayebwa Thomas. Ebintu byeye byona abikozire omu Uganda abisiriya, ebintu byona abikozire ataine sitwe, ebintu abiteiremu ansi na saaya, agaranga nibamweta Toma, nakunda enyama kwonka nobu yakuba aroreke, reka tuhagire ou bakweta Tayebwa Toma. Ondikumariira nyana ori oti bwa, nibamweta Thomas Taye. Eriizooba baabaaga enyama tokubaasa kureeba kabiri, tokaabwe na bihimba nainga obyakuba ebinyo ahabwataye. Nitukunda munonga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, tumuteerere omu ngaro z'amaani munonga kandi nitukumanyisa nkaitwe naanye nka Valentine Muheereza Kachaina ninkukunda kandi puroguraamu ba MP bagiine. Baguma batayo rwagati tugarukamu kushasya tushukaho Bebe Cool, tushukaho Chameleone, tushukaho Kenzo n'abeshongozi abandi munonga. Ekyamuheru, Purezidenti Museveni ku oraabe notaaha orabe Mbarara orutindo rwa Katete bakarukinga otuyambe orutindo twabonabona. Yebare munonga, yebare gye. Ebigambo ebi nagamba nanye haine eki nashobya, Luka 15 aka 11, Efumu y'omwana ekiraro owashobize akasaasibwa. Munterere omu ngaro nanye Kachaina. Narugaho naaba MC omu maisho gaawe Purezidenti. Eeh yebare munonga yebare gye katugumisemu.